Yan, habang nakaupo lahat. Ayan. Dahil kay Alex. Merry Christmas. Merry Christmas. Yan. Aba, Merry Christmas. Ayan, Bo. Merry Christmas. Jing, Merry Christmas. Next year daw, pag 50 niya. Mas dato. Nabuhay sila. Ang ating bisitang balikbayan after a while. Jing, happy birthday! Merry Christmas! Thank you. Ay, puta, pinasyal ako na Jing para sa Oh, si Henry Boy! Merry Christmas! Henry Boy! Yan. Siyempre naman, di mga si Kidlat. Yan. Pre, Merry Christmas! Kidlat! Enjoy kayo ng family mo dyan. Yeah. Enjoy kami rito. Oo. Sana nandito ka. Oo nga eh. Sayang. Wala, pa-poker na lang sa Facebook yan eh. Next time. Ayan. Sayang. Jojo, pare, welcome back. Welcome back. Pare ako magsasalita kay para kay Ronald. Jing, Merry Oh, wala Christmas. si Rongdong. Salamat nga pala doon sa sapatos na binigay mo. Meron? Oh. Ay, nadulas ako, nagselo si Joey. Ba't ganon? Sorry. May ganon? Ay ko, ba't ganon? Alam mo naman size ko 11 eh. Neng. Sabi ko, Jo. Pare! Sigado! Happy New Year, Merry Christmas. Ano to? All-Star cast. All-Star! Love you. Chuk-chuk. Ayan eh. Yun eh. Siyempre. Nakakaingit si Gado. Pare. Oh? Oo, pare. Oh, so, pare, checker ng short. Yan. Macho man. Batong pa yun. May tuturo nga pa ng diet sa'yo si Gado. May papadala na namin sa Facebook. Tay tayo dyan. And of course, Mario. Cheers. Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Oo. For good health, more Yes. wealth and longer life. Yeah. At saka inaanak mo, inaanak mo si Eric. Yeah. Size na ba? Size 12 ba? Size 12? Size 10 daw ang paa. Alex, of course. Cheers! Dan. Merry Christmas. Jing. Ano macho ba niya? Oh. Hindi, kanin. Huli. Okay na yan. Nag-ano yun? Iiwa ko lang, nitong mga turbo. Yes. Okay. Chivas Uy, Blue. uy, uy. Para sa New Year namin yung Johnny Blue. Ito muna. Hindi, 12 yan. Kasi wala pang pants. Gusto yung ano eh. Ito. Johnny. Oh! Lusa, meron pa oh. Chivas.